Khatvei ding lai ni aw. Hun pha hong pia Topa Jesu i Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. Pasian hoihna hangin ah a biakbuk sungah om nuam in ah Pasian biakbuk sungah Covid om loin, natna om loin, lungkhamna om loin, lungnopna om hi. Halleluiah. Tuni biakpiaknate nuam in ah Topa in hong tonpih in ah late hoih ka sa a, teci panna bangkim khempeuh ka kha nosuah in ah nakpi takin ah Pasian hoihna tampi ka ngah a, tuni in ah kikhawm thei lo zong honkhat om in ah, nasem zong honkhat kiom in ah nasepna gam hi in, Pasian thu i ngaikhawm dih a, tuni in ah bang thu gen dingin ah hong kiging ka hiam cih leh thuciam thak, New Covenant, thuciam thak cih thulugil mahmah khat kikumkhawm leng ka lungsim sungah hong om in ah, Lai Siangtho mun nih kong sim dih a, tua khit tak ciang a nuam in ah tukhawm ding hi hang. Jeremiah lian 31, a neu 31 pan 34. Pasian thu ngai ni. En un, Topa in kong cih in ah, Israel minamte le Judah minamte tawh thuciamna thak khat ka bawl ni hun hong tung ding hi. Tua pen a pu a pate uh Egypt gam panin ka lakkhiatna dingin a khut uh tawh ka kaihkhiat huna ka bawl thuciamna tawh kibang lo ding hi. Tua hun lai-in kei amaute pasal hi napi-in ka thuciamna a hong palsat uh hi. Topa in kong ci hi. A neu 33. Tua ahih hangin Topa in kong ci in ah, tua hun hong tun ciangin Israel minamte tawh hih bangin thuciamna ka bawl ding hi. Amaute sungah ka thukham ka koih ding a, amaute lungtang tungah ka gelh ding hi. Kei pen amaute Pasian ka hi ding a, amaute pen keima mite ahi ding uh hi. Kuamah in midangte le a sanggamte uh kiangah Topa thei in ci-in a kihilh nawn kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa in kong ci in ah, amaute in a neu pen panin a lian pen dongin a vekpi un kei a hong thei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amau khialhnate ka maisak ding a, amaute mawhnate zong phawk in ka nei nawn kei ding hi. A nihna Lai Siangtho dingin ah, Thuciam Thak ah, Hebru Lai Siangtho a lian 8, a neu 7 le a neu 13na sim nuam lai hang. Thuciamna a masa kimang thei hi leh thuciamna a nihna kisam nawn lo ding hi. A neu 13na ah, Pasian in a thuciamna thak a gen ciangin thuciamna lui pen a bei in a seh ahi hi. Tua a bei thuciamna pen a maimang ta ahi hi. I simkhiat a humopsa Pasian thu Topa in a tanciat adingin thupha hong piaksak ta hen. Thungetna hun tomno zang nuam hang. Topa Pasian, tu-in na mite mai-ah ka ding a, nangma thu Topa ka maingat uh hi. Ka lungsim sung uh, ka bilkha, ka mitkhate hong honsak inla, nangma Kha Siangtho in a lamdang takin thu hong gen in ci-in Jesu Khrist nangma min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. A nuamin tu ding hi hang, lungdam hi. Thuciam Thak cih thulu tawh tuni-in ah Pasian thu i ngaikhawm ding a, Thuciam Thak cih tak ciangin ah Thuciam Lui om cihna hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i thu ngaihdan zia a nuam dingin ah, Thuciam Thak bang hangin kisam hiam? Thuciam Thak i cih pen kuate a ding a, hih Thuciam Thak sungah kua teng om a, Thuciam Thak in eite a ding bangzah ciangin thupi hiam cihte i lungsim sungah koih lehang ka ut hi. BC 700 le cih, 780 kim pawl in ah kamsangpi Jeremiah tungtawn Pasian in ah i Lai Siangtho simna na hopih hi. Israel minam le Judah minamte tawh thuciamna thak khat ka bawl ding hi. Tua ka bawl ding pen Israel mite Egypt panin ah ka khut ngiat tawh ka paikhiatpih lai-a ka bawl thukhamte tawh kibang lo ding hi, ci hi. Pasian in ah Israel minamte tawh Egypt gam panin a paikhiatpih khit tak ciangin ah a bawl thuciam bang hiam cih leh, tom gen ni ci leng thukham 10 le Mosi in ah a behlap thukham 613te pen thuciamna lui ci mai ni, thukhamte kici hi. Rom laikhak i sim tak ciang a lian 2 sung ahi zong a lian 3 sung i sim tak ciangin ah Pasian maipha a mu khat beek om lo in ah, mihoih khat beek om lo in ah, khat nangawn zong a om kei hi, ci hi. Lai Siangtho lui i et tak ciangin ah, thuciam lui i et tak ciangin ah, Pasian mizat, Pasian i maipha a mu tampi takte om hi napi in, bang hangin Rom laikhak in ah mihoih khat beek om lo a, mipha khat beek om lo a, khat nangawn a om kei ci thei a hiam cih leh, Adam, Noah, Abraham, Mosi, kamsangpite hun sungah Pasian maipha zong tek uh hi napi in, Pasian mai-ah a paubang lo khat beek om lo hi. David bang Pasian in ah ka maipha hong mu, Pasian lawm cihna a ngah bang suak liang hi. A yang tam veipi tak David in ah Pasian na hehsak hi. Abraham zong tua bangmah hi, Noah zong tua bangmah hi. Pasian maipha a muh hun a om hang, Pasian hehsakna tawh a hun uh na zang den hi. Pasian maipha muh zawh nading nak haksa te. Thukham 10 Pasian a piak tak ciangin ah Israel mite tung bekah a piak hi in ah, minam dang leitung minam khempeuh hong huam zo lo in ah, tua Pasian nungta Pasian tawh kizop khop theihna dingin ah Israel minam va suah phot kul in, vun ki-at phot kul in ah, Israel mite i ngeina khempeuh va zuih phot lo in ah Pasian thu ki-um thei lo ahih manin ah Israel minam suah phot kisam hi. Lai Siangtho lui sungah Pasian i cih pen tu hunah Pasian zong hi napi in, mi khempeuh a huam lo thukham i neih tak ciangin ah nakpi takin ah a haksa mahmah Pasian thu zuih ding hong suak hi. Mi khempeuh, leitung mi khempeuh huam lo, Pasian mahmah in leitung mite mawhna hangin ah thu a khen tak ciangin ah pau nam tampi tak piangsak in ah, Babel tau hangin ah pau nam tampi tak hong piangkhia hi. Tua pau nam tampi a piangsak pen Satan hi lo in ah Pasian hi. Leitung mite khat le khat i kiho ding hong haksa tektek maw? A nungta Pasian kammal i theih ding pen namdangte ding hong haksa tektek. Bang hang? Ei amau pau siam lo, amau lai siam lo, amau minam ki lo ahih ciangin a nungta Pasian tawh i kizop ding haksa semsem lailai. Tua bang om to, om toto tak ciangin ah Pasian in ah Israel minamte i mawhna a maisak theihna dingin ah thukham, thukhun, thupiakna nei in ah kum khat in khatvei zel sin offerings a kici, mi khempeuh, Israel minam khempeuh a dingin ah mawhsutsakna siampi lianpen pa in ah nei in ah sin offering ci in ah nei hi. Biakpiakna dingin ah sate kigo in ah a khu Pasian mai-ah a khu to bangin a ngaihsun uh in ah, siampipa in ah nasep hoih takin ah biakpiakna a piak hi tak ciangin ah Israel mite lungkim mahmah un ah, aw Pasian, i mawhna hong maisak ta hi ci in ah kimakaih uh hi. Ahi zongin biakpiakna siampite in ah Israel minam bup a dingin ah mawh maisakna ding biakpiakna a piaksak hang, Israel mite a mawhna pan kisik kik tuan lo ahih manin, na biakpiakna uh ka cimtak hi. Na gangawh biakpiaknate ka cimtak hi. Namsia ka sa hi, ci hi mawk ahi ve. Pasian in i biakpiakna namsia sa henla, i mawhnate hong maisak lo in ah, i khialhnate hong mangngilhsak loin om leh Pasian tawh i kilem ding nak haksat in ci ei. Pasian tawh kilem zo kuamah om lo laitakin thuciam lui Malakhi hong bei hi. Malakhi hong bei tak ciangin ah Israel gam pen nainganzi vai in ah Alexander the Great a sih tak ciang kum, ama sih tak ciangin ah ama suan le khak, ama kumpi za a luah ding om lo ahih manin a gam pen phel li hong kisuah hi. Phel li hong kisuah tak ciangin ah tua gam phel li sung panin ah Israel gam i cih pen Egypt te khut nuai ah hong omsuk in ah, Syria te khut nuai ah cih bangin ah hong omsuk in ah, tua bang hun laitakin ah Pasian in ah Israel mite khatvei beek mang tawh ahi zongin, mang muhna tawh ahi zongin ah, lim khat peuhpeuh tawh hopih het lo in ah kum 400 sung Pasian Israel minam bup hopih ngei nawn lo hi. Lungkham huai mahmah in ah tua Pasian in ah Israel minam hopih nawn lo ahih manin ah kipawlna tuamtuam tampi hong khangkhia hi. Kamsang zuau tampi hong khangkhia hi. Bangte hong khangkhia? Farisai cihte hong khangkhia, Sadusi cihte hong khangkhia, Galilee kipawlnate hong khangkhia, laitheite cih a tuamtuam, kipawlna tuamtuam, tua bang khangkhia in ah, a nungta Pasian in ah kamsangte khat tungtawnin ahi zongin mi hopih nawn lo ahih manin ah, tua laitheite, Farisaite, Sadusite i makaihna tawh Israel mite Pasian a kizom hong suak hi. Hih hun laisan takin ah vantung Pasian pen leitung Israel minam bek zong hi loin leitung mi khempeuh tankhia dingin ah Mary gilsung kawmin hong suak hi. Tua kum 400 sung hun sungin ah, tuni i thungaihdan a nuam ding khat vei hong gen phalai ning in ah, tentan sermon ding hi. Tua ahih manin ah sermon pongman hi lo ding ah, tentan sermon ding ahih manin ah, ahi zongin ah hun a sau lo lo ding ah hanciam ning maw. Vantung Pasian pen Mary gilsung kawmin ah hong suah tak ciang, leitungah hong suah tak ciangin Israel mite i lamet et Malakhi le Mate Lai Siangtho a kizopna gentehna tawh hong genkhawm ning in ah, bang hangin ah Malakhi le Mate Lai Siangtho pen hong kizomkhawmsak uh hiam cih leh, a taktakin Thukhun Thak bu 20 le bu 7 sung panin ah Mate a kigelh masa pen hi lo hi. A kigelh masa penpen James laikhak hi in ah, a nihna pen Galati Lai Siangtho hi. Gospel bu li sung pan a kigelh masa penpen Marku hi in ah, Mate hi lo hi. Ahi zongin bang hangin Mate pen Thuciam Lui tawh a kizom lian a hong kigawmkhawmsak uh hiam cih leh, Malakhi a lian 3, a lian 4 a tawpna ah kamsangpa Malakhi in bang ci hiam cih leh, lamsial ding ka kamtaipa kong sawl ding hi. Amah in ah lamkawite lamdangsak ding a, a kuamte vukcip ding a, tua Messiah hong pai ding tak ciangin ah a mai-ah a pai ding pa, kumpipa, Israel kumpipa hong pai ma deuh in ah ka kamtaipa kong sawl ding hi a cih. Tua Judah mite, Israel mite i kumpipa hong paina ding a gen kamsang neu 12te sung panin ah a gen a nunung penpen Malakhi ahihna dungzui in ah, Israel mite ngaihsutna ah le Khristiante ngaihsutna ah Jesu pen Messiah hi, Israelte kumpipa hi, leitung vantung a bawl kumpipa hi cih upna ahih manin, Jesu pen David suan, Judah suan, David suan kumpi dungzui in ah kumpi gui tawh thu a pan pen kua hiam cih leh, Luka hi loin, Marku hi loin, Johan hi loin, Mate ahih manin ah, Malakhi thu le Mate thu kizom suak ahih manin ah, Malakhi le Mate a kizopna tua hang hi. Awle, i thulu a paito lai ni, Thuciam Thak hong pian theihna ding thute a gen phot ka hi. Leitungah Pasian tawh mi kuamah kineh zo nawn lo, Pasian deihna bang kigamtat zawh nawn lo tak ciangin ah, tua Pasian mahmah in a kilemna ding lampi hong sialin, amah mah lampi dingin hong kibawltawm sukin ah, sila lim la-in ah hong suak tak ciangin ah, Israel mite a dingin ah amau i lamet bangin hong pai lo. Amau in lamet den tu dongah Israel mite in Messiah hong pai tak ciangin ah bang hong sem ding hiam cih amau in lamet pen bang hiam cih leh, hih leitung gamlian tuamtuamte khut sung pan suahtakna hong pia in ah, Messiah in kumpi hong sep tak ciang kilemna om ding a, ei le ei ki-uk in ah kuama khut sungah om loin gualzawhna i ngah ding hi. Ei hong langpang mite tungah nasiatakin a sik ciang khut tawh i uk ding a, kumpi sem ding hi. Israel mite i lamet pen tua ahi ve. Israel a pian Jacob pan kipan tuni ciang dong Israel ten gualzawhna khatvei beek nei nai lo hi. Egypt ah saltang ei, Assyria saltang ei, Six Days War a kici nih ciau zia taihpuai. A gei a pam Egypt, West Bank, Jordan, a sakah Syria te, a pamah Saudi Arabia te, a pangah nisuahna lamah Iraq, Iran te. Tuate i warning ngah den in ah, tuate in bang hun a hong do tam aw, tuni ciang dong lau den in a om uh in ah, Messiah aw, bang hun hong pai ding na hi hiam, kote tungah na gualzawhna bang hun hong lak ding na hiam ci-in ah tuni dong in ah kahna bangah khitui tawh thu ngen den uh hi. Tua vantung Pasian pen Mary gil sung hong kawm tak ciang Israel mite i lamet bangin hong pai lo ahih manin, Israel mite i ngaihsut dan hong pai lo tak ciang, tua amau i Messiah pen hong nial uh in ah, hong sang zo lo in ah, hih ci gen tawh suak hi leng hong that ta ngial uh hi. Jesu mahmah in zong amah a mite in sang zo hi leh bel, a mangthang Israel mite a dingin ah hong pai ka hi hi, ci-in ah a nasepna a masa lamin ah Samaria gam ahi zongin, Galilee gam lam ahi, Gentile te tungah ahi zongin ah, a nungzuite bangin na lamdang a bawl ding le thu a gen ding phal het lo hi. Ahi zongin ama Israel mipite in a nialna bang hangah a nial ding uh thupi mahmah hiam cih leh, ama mipawlte in nial kei leh leitung mi khempeuh a dingin ah khuavak kongpi kihong thei lo ding ahih manin ah, Rom laikhak a lian 11 i sim tak ciangin ah, singkung, singhiang a kisatkhia singhiang a cih a khiatna bang hiam cih leh, Israel mite in amau Messiah a kumpipa uh a nialna hangin leitung mi khempeuh a dingin ah khuavak hong tunna hi a, a dang khatin gen ni ci leng thuciam thak hong pianna ding suak hi. Hih thuciam thak hong pian theihna dingin ah Mate a lian 26, a neu 26 pan 28 i sim tak ciangin ah, tua bang an a nek laitakun Jesu in an lum lai-in lungdamna a koh khit ciangin balnen a, a nungzuite kiangah pia in, la unla ne un, hih pen ka pumpi ahi hi, a ci hi. Tua ciangin hai la a lungdamna a koh khit ciangin amaute tungah pia in, na vekpi un dawn un. Mi tampite mawhna a maina dingin a luangkhia Pasian thuciamna a kipsak ka sisan ahi hi. Ama pumpi hong pana a luangkhia sisan in ah bang kipsak hiam cih leh thuciamna thak a kipsakna ding ci ahih manin tua thuciamna thak i cih pen a lui den a i Lai Siangtho simna ah Egypt pana a paikhiatpih lai-a thuciam a bawl bang hi lo in ah, amah mah in ah ama sisan tawh a kipsak tua thuciamna i cih pen bang hiam cih pen i gen nop bulpi ding hi. Pasian in ah Mosi tungah thukham 10 pia hi. Tua thukham 10 pen Israel mite tungah a gen ding tak ciangin ah gan go masa hi. A siangtho gan, keelte, tuute go masa in ah tua a sisan la in ah puknah tui, puknah pen tui sungah diah in ah Israel mite tungah theh hi. Israel mite sungah tua tusite a theh khit tak ciangin ah tua thukham 10 tungah zong tua gansi theh hi. Bang hang hiam cih leh thukham Israel mite tua kisim tak ciangin a kipsak a om kei leh tua thukham pen nungta lo hi cih pen amau upna le Pasian makaihna hi. Tua ahih manin ah thuciam thak hong bawl ding pa in ah tua thuciam thak a kipsakna dingin ah gan sisante zang loin, tuu sisante zang loin, midang sisan zong zang loin ah ama sisan mahmah, a manpha penpen ama sisan mahmah tawh tua thuciam thak kipsak hi. Topa minthanna tang ta hen. Nang le ken gupkhiatna i ngahna ding tua thuciam thak pen a kipsak pen bang hiam cih leh Jesu sisan ahi hi. Jesu sisan in tua thuciam thak kipsak lo hi leh, thuciam thak a kipsak ding bangmah om lo cihna hi. Tua ahih manin ah bang hangin ah Jesu sisan pen manpha mahmah hiam cih leh, singlamteh tungah kikhai mana manpha hi lo hi. Galkapte in a satgawp mana sisan tampi a luan mana a manpha hi lo hi. Jesu nungzuipite, Jesu sanga a kibawlsia zaw, sihsia ci mai ni, leitung mite pau in ah, a ya amah bel sihsia a si hi peuhmah lo maw? Sihna lipkhaphuai tawh si tampi tak om hi. Namsau tawh damdam a ki-at, a ngawng a ki-at cih bang. Tua tak ciangin ah uihaite peh ding a kipia, sahangte peh ding a kipia, humpite hi, humpi khawina sungkhua kikhiat cih bang, humpi tawh kimawlsak cih bang a si tampi tak, sihna lipkhaphuai tampi tak a si om hi. Tuate sihna a manpha hi a, manpha lo hi. Jesu sisan tawh tuatna in ah, bang hanga Jesu sisan pen manpha deuh sese hiam cih leh, amah pen vantung pana hong pai vantung Pasian ahih manin, ahih kei leh vantung Pasian tuuno ahih manin ah, Pasian mihing, God man a kici. Jehovah Witness te in ah Jesu pen bangci up hiam cih leh, Jesu pen a kituiphum khit tak ciang Pasian a suak hi ci ahi ve. Kituiphum in ah vang tuak khit tak ciang vangliatna tawh kidim hi. Tua ahih manin ah man God hi ci ahi ve. Kawlte in ah hanciam lehang Pasian nangawn kisuak zo thei hi. Cusa in phaya tawng phin nai de ci uh ahi ve. Hanciam lehang Pasian nangawn kisuak thei hi. A suak bel kuamah om lo maw? Gorama mi a suak phaya nangawn zong aman Pasian ka suak hi ci ngei lo maw? Ahih leh nang le kei up Jesu pen amah Pasian sa hi in ah, ahi zongin Pasian kimu thei lo, kithat ngei lo ahih, kithat thei ngei lo ahih manin, thah thei dingin ah tua Pasian pen mihing vun, mihing taksa silh in ah hong pai in ah Mary gil sung kawm hong pai a, Pasian mihing ahih manin, Pasian a kithat thei ding mihing a hong suak man tua Pasian mihing sisan ahihna hang a manpha hi. A telsiam in Topa'n na hong sem ta hen. Singlamteh tung a sih man a manpha hi lo. A sisan pen galkapte in ah nakpi tak a satgawp, a sat nih man a manpha hi lo in ah, amah pen Pasian mihing, Pasian mihing banga hong pai in ah, amah Pasian ahih manin ah a sisan manpha hi cih pen ka gen phapha nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. Israel mite in ah tua thukham, Mosi thukham hang dik kisakna ngah zo het lo ahih manin ah, tua thukham a beisak kei leh a thak kipan thei lo ahih manin, tua thukham a bei theihna dingin ah midangte in beisak thei lo hi. Pasian thukham pen Pasian mah in a beisak kei leh midangte beisak tawh tua thukham nungta lo ding ahih manin, tua thukham keimah in thukham a piapa ka hi, Sabbath ukpa ka hi, a cipa mah in ah, thukham a piapa mah in ah, tua thukham a beisak tak ciangin ah thukham a thak, thuciam thak pen amah tawh kipan thei pan hi. A telsiam in Topa'n na hong sem ta hen. Korin masa lian 3 a neu 11na ah, tua Jesu sim lo in ah foundation, bulpi dang pan thei lo hi. Tua Jesu bek in ah bulpi phut thei a, Jesu sim lo in ah bulpi dang a phut thei kei hi. A kammal in ah, tua Jesu sim lo in ah thuciam thak dang a bawl thei kei hi. Tua Jesu sim lo in ah pawlpi a phut thei kei hi. Tua Jesu sim lo in ah nuntakna dang a pia thei kei hi. Tua ahih manin Jesu ah thukham tawpin Jesu ah thukham nuntakna kipan ahih manin ah, tua nuntakna a kipat theihna dingin ah Jesu in ama sisan tawh tua thuciamna thak kipsak hi. Ei pawlpi bangin ah kha thak nipi masa simin ah nekkhawm ne hi hang. Nekkhawm i nek tak ciangin ah tua anlum, A moh i lak tak ciang Jesu pen keima tangin si, keima tangin ah kibal, a sa balnen om in ah, keima tangin ah satnemin om in ah, bawlsiatna khempeuh thuak hi cih i phawkna hi. A hai, hai sunga Jesu sisan tangah i ngaihsut lenggahzu i dawn tak ciangin ah, tua lenggahzu i cih Jesu sisan in thuciamna thak a kipsakna dingin ah a kibua ahi hi. Keima mawhna si banga san vuk bang a ngoh theihna dingin ah thuciamna thak a kipsak sisan ahih manin tua phawkna dinga kibawl hi. Upna nam tampi tak om in ah, bel gen kei ning, khat gensak lehang. Sanggam RC te in ah nekkhawm a nek tak uh ciangin ah, amau transubstantiation ci-in ah, Jesu taksa mahmah pen tua a moh ah hong om takpi hi. Jesu sisan mahmah pen tua a lenggahzu sungah hong om takpi hi. Tua pen Jesu taksa taktak ne hi hang, Jesu sisan taktak ne hi hang cih upna sanggam RC te in nei in ah, tua pen transubstantiation kici hi. A hiang nang le kei in ah tua pen remembrance, amah phawkna, Jesu nang le kei ading bawlsiatna thuak takpi hi, si takpi hi, a sisan luang takpi cih phawkna, i lungsim sungah nosuahna, remembrance service kinei hi, kibang lo maw. Ka gen nop bulpi zawk bang hiam cih leh, thuciam lui i cih pen bang hun in ah, kua in ah beisak a, thuciam thak bang hun in ah kipan a cih pen gen to lai ni. Jesu singlamteh tungah a sih tak ciang, a kimat laitak hi lo, a sih a laitak tak ciangin ah kidalna, siangtho pen mun le siangtho penpen mun le siangtho mun, kidalna puanpi om in ah, tua tak ciang general compartment ci mai ni in ah, mipi om theihna dei thum pen. Siampi lian penpen pa bek kum khat in khat vei a pai theihna mun, siangtho penpen mun ah a nasepna zia pen kimu thei lo in ah, a khe ah long khat, dak khat kikoih in ah, khau tawh kikhih in ah, siampi lian penpa nasep a huh ding siampi neu a dang siampite in ah huh in ah, khau tawh siampipa, siampi lianpa a nasep a man lai hiam, si maw nungta maw ci a kitheihna dingin ah khau khat tawh a khe ah kikhih in ah om hi. Siampi lianpa in ah ama i khuai meivak paknamtuite ama biakpiakna a piak pen a man macia pai zel a, a khe a dak long pen a gin lai teng pen a biakpiakna man lai ei. Palang khailang cih dan le tu ciangciang man lai ei cih tua mun a kizang hi. Ahi zong siampi pen in ah, siampi lian penpa in ah a nasep a khelh ngeingei leh siangtho pen mun ah Pasian tuapa that hi. A thah tak ciangin ah kuamah lutkhuan om tuan lo ahih manin tua a khe a khau tawh siampipa kikaikhia a, tua zahkhop in ah a mulkimhuai biakpiakna ahi hi. Aw le tua mun sungah bang kipaipih, siangtho pen mun ah tua tuute, keelte, bawngte mipi a dingin a mawhmaisakna gan a kigo pen siangtho pen mun ah tua sisan va tak, va theh kawikawi a, kum khat in khat vei bek paipih hi. Jesu pen siampi lian penpa sangin ah siampi lian zaw hi in ah, biakpiakna ding tua biakpiakna leitung mi khempeuh a ding biakpiakna ama sisan pen Hebru Lai Siangtho lian 9na sung a et tak ciangin ah ama sisan pen amah mah in ah siangtho pen mun ah vantungah paipih hi ci hi. Hih mun sanah dotna le dotna khat kei le kei hong kibawl leng a ngaih nuam ding ah. Jesu in ama sisan tawh kua khut sung pan hong tankhia hi ding hiam? Ama sisan pen kua tungah pia hi ding hiam? Cih dotna bawl hi ta lehang, Tertullian in ah hih dotna a dawnna ah Tertullian bang ci hiam cih leh, Jesu in ah Satan khut sung panin ah hong tankhia ahih manin ah ransom paid to Satan kici in ah, tua ransom ama i sisan pen Satan tungah pia in ah Satan i tung panin ah hong tankhia hi ci-in ah Tertullian gen hi. Ahi zongin hih Tertullian upna pen sanggam tuiphum khempeuh in ah um lo hi. En zong ki-um lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah leitung mi khempeuhte tungah ahi zongin, Satan tungah ahi zongin, thukhen i cih pen Pasian bek hi. Mi khat vantung gam a tungsak ding, hell khuk sung a tungsak ding pen Satan hi lo in ah Pasian hi. Jesu pen singlamteh tungah si ding cih pen tangtawng leitung pian ma pek a kigo Pasian tuuno a kicih mah bangin ah leitung pian ma pek in ah Pasian in ah a nasep zia ding pen a gelkholhsa hi. A gelkholh kua? Satan hi lo, Pasian hi. Tua Pasian tuuno a kici pen Messiah, amah pen Messiah bangin hong pai ding in ah, mihing bangin hong pai ding a, a sih ding pen leitung pian ma pek a hi. A gelkholh kua? Amah mah. Amah tatkhiatna hong kipia kua? Amah mah. Vangliatna tokhom tung pan a hong paikhia in ah, Mangmuhna a lian 5-na ah, vangliatna tokhom tung pan a hong pusuak kua? Tua Messiah hong pusuak hi. Messiah hong pusuak in ah tatkhiatna ding na khempeuh hong sem in ah hong ciah kik hi. Biakpiakna ding, leitung mi khempeuh mawhna pan tatkhiatna biakpiakna ding in ah, amah mah in ah, ama thukham, kuamah zuih zawh loh ama thukham a phel ding midang kuamah om lo ahih manin, amah man tua thukham hong phelkhia in ah, ama i thuman thutak ahihna sungah nang le kei ama sisan tawh hong tankhia hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua leh Pasian in, Jesu in ah singlamteh tungah a sih laitakin a gensa mah bangin ah tua kidalna puanpi pen a khung pan a taw dong in ah hong kiphel khamsuk in ah kideidanna khempeuh hong bei hi. Hong bei tak ciang tua Jesu pen singlamteh tung kikhai suak lo in ah, singlamteh tungah kikoih suak lo in ah hong kivui in ah hong thokik hi. Hong thokik tak ciangin ah a nungzuite tungah kilak in ah, kilak kawikawi in ah ni 40 sung kilak hi. A kilah tak ciang Jesu a sih ma le a sih khit a a nungzuite kiangah a thugen hong kilamdang hi. Bang kilamdang hiam cih leh, a sih ma in a nungzuite kiangah, nungzui 70te tungah ahi zongin, nungzui 12te tungah ahi zong bang gen hiam cih leh, cina khatpeuh a damsak ciang, ahih kei leh na lamdang a bawl tak ciangin a dawi khawng a hawlkhia tak ciang, Messiah ka hih lam kuama tungah gen kei un a ci, ci thei zel hi. Nungzuite kiangah bang ci, Samaria gam le Gentile-te kiangah lungdamna thu na gelh na hilh peuhmah kei un, bangmah na gen peuhmah kei un ci-in ah Jesu in a sih ma-in thu gen zel hi a nungzuite kiangah. Tua a gen Jesu mah in ah si kivui thokik ahih khit tak ciangin ah, note leitung khempeuh vak kawikawi unla, mi khempeuh tungah lungdamna thu na tangko un ci hi. Topa minthanna tang ta hen. A gen kua? Jesu mah hi. Jesu in zuau gen maw? Gen lo ve. A hun kibang lo hi ve. Peter-te khawng, nungzuite khawng, Jesu min tawh tuiphum khial mang gawp uh in ah, a tangkhial mang gawp uh ci-a gen a hong om ahi ve maw? Tua danin gen i cih leng Jesu pen zuau gen tawh kibang thei ding hi. Bang hang? Nungzuite kiangah, Samaria-te kiangah lungdamna thu na gen kei un, Gentile-te kiangah na gen kei un a ci pah mah in ah, si kivui a thawhkik khit tak ciangin ah, leitung khempeuh ah pai kawikawi unla, lungdamna thu na tangko un ci hi. Bang hangah tua bangah gen hiam cih leh, thuciam lui beisak in ah thuciam thak bawl ta ahih manin, a lui bei in ah a thak kipan ahih manin ah a hun kibang nawn lo hi ci a telsiam Topa'n na hong sem ta hen. Khristian a kici thu um tampi takte buaina a dang zong hi lo, a hun zui gupkhiatna kitel lo ahih manin, kipomkhial ahih manin, Lai Siangtho kibang veve. I up Lai Siangtho mah hi, i gen Lai Siangtho mah hi, i hilhcian Lai Siangtho mah hi. Ahi hang upna tampi tak a kilamdan theihna, a hun zui gupkhiatna kitel lo tua hang hi. Tu laitak gupkhiatna i ngahna dingin ah Lai Siangtho sungah om veve. Tenbaw bawl in ci leng, Mizo gam bangah long kohhran om ci ci maw, tenbaw pawlpi om ci ahi ve. Lai Siangtho sung tenbaw bawl i ci omna om e, Noah tungah ci hi ven. Ahi hang tu hun a ding hi thei lo, bang hang? A hun zui gupkhiatna om ahihna hang hi. Jesu in pai kei un a ci, hun khat lai-in a ci hang, tua thukham a bei khit tak ciangin ah thuciam thak a A kipat tak ciang leitung khempeuh ah pai kawikawi unla lungdamna thu hilh un. Israel minam zong va suah zong kisam nawn lo, vun vah sese ding zong kisam nawn lo in ah, thukham a lui lai bang nawn lo in thuciam thak hong om hi. Ahi zongin ah ni 40 hun sungin ah lungdamna thu a gen ding ci ahi zong, koi pan kipan ding ci ahi zongin ah, a ban a banin gen vaikhak a, ahi zongin vantung panin vangliatna na ngah mateng uh Jerusalem khua na ngak un. Mawh kimaisakna le mawh kisikkikna thu Jerusalem khua pan kipan ding hi, ci hi. Ni 40 a cin ni in aw, nungzuihte le pawl umna kibang, Jesu a nuamtuam pawlkhat Olive mualah omkhawm uh hi. Amaute i muh tangpi in ah Jesu vanah kilato in ah, a kilakto tak ciangin ah Jesu in a kamvaikhak ahi, leitung khempeuh pai kawikawi lungdamna thu hilh un a cih pen Luka lian 24, a neu 47, 49. Ahi zongin vantung pan vangliatna na ngah mateng Jerusalem khua na ngak un a cih a vaikhak pen vantungah a kilakto, Olive mual pan a kilakto tak ciangin ah nungzuite le Jesu a umte Olive mual pan kilehkik in ah Jerusalem khua ah vantung pan vangliatna a ngah mateng uh ni 10 sung ngak in ah Jesu thu mang uh hi. Singlamteh tungah thuciam lui pei ta, interval a kici. India lam bangah Zohsian en lehang Kalaka bang sawt thei ta buang in ah, disco dancer ci mithunte pawl hun la en kha zong, en kha ban zong om ni in maw. India lamah Zohsian i et tak cianga, cinema i et tak cianga, sau mahmah, nai 1, nai 2 kim ta sawt ahi ve. Nai 1 kim cianga, a tua a menta a gual lel pen a gual zawh ding hong kipat dektak lian cianga interval ci-in ah break time, zun thak hun minute 5 sung kipia ahi ve. Ama a muhnop lawmlawm lo teng pen man ta, a muhnop a hoih teng lian cianga interval ci-in zun thak khuan hong kipia in, tua mah banga Jesu a sih khit tak ciang ni 40 sung pen interval hun sung ahi ve. A muhnop zaw ding a pai, a nausung pai lam teng hong kilak ding hi ta hi ciah interval pen ni 40 sung om in ah, vaikhak vaikhak in tua thuciam thak pen kipan lian nai lo. Lai Siangtho sungah bel gen nuam in ka hun la tam pian in ah hong ana dektak ing a, iang ki-ana ni hi lo ci ni aw. Pasian a interval nei gige hi. Adam panin ah, Adam panin sawt lo sak kei ni in ah, Adam panin ah, Adam panin ah Enok kikal pen kum 400 sawt hi. A lamdang dan. Interval kum 400 sung sawt. Tua tak ciangin ah Noah panin ah Babel tausang kikal pen kum 400 kim sawt hi. Kum 400 to zel aw. Abraham i mawhna khialhna hangin ah Israel mite pen Egypt gamah kum 400 sung saltang hi. Tua tak ciangin ah Israel mite in ah Kanaan gam a luah khit a kipan kumpi a neih hun kikal pen kum 400 sung sawt hi. Israel-te in ah Solomon, kumpipa Solomon in ah biakinnpi hong lam in ah kum 400 sung bek tua biakinnpi kizang man hi. Nebuchadnezzar in ah hong phuk paisak hi. Israel mite in ah nasia takin ah biakinnpi hong lam kik in ah, Zerubbabel-te makaihna tawh nasia takin ah biakinnpi hong lam kik in, kum 400 a cin khit tak ciang Jesu hong paisuk in ah kum 400 sung. Tua dan in ah Pasian in nasepnate pen interval om gige, om gige hi. Thuciam lui bei ta, Jesu in singlamteh tungah sihna tawh beisak ta. Ahi hang thuciam thak a kipat ding pen ni 40, aw, 10 tawh gawm lai pen leng ni 50 interval om hi. Lai Siangtho paizia hi. Tua ahih manin ah a thu le la khempeuh man khin ta, zong vaikhak khin ta, ahi zongin ah thuciam thak taktak hong kipat ding hun pen vantung pan vangliatna na tung uah hong tuk khit tak ciang, na ngak khit tak uh ciangin ah tua lungdamna thu, thubucing Mawh kisikna le mawh kimaisakna pen vangliatna tawh Kha Siangtho tawh na kidim to ciang kipan ding hi ci a, Jerusalem ah hoihtak a ngak laitak un ah Pentecost pawi ni-in ah vantung pan a vangliatna hong, Kha Siangtho hong kibuak tak ciang amaute lei, a lei sukha kim ciat hi. Amaute Kha Siangtho tawh kidim kim ciat hi. Topa minthanna tang ta hen. Korin masa lian 12 neu 13na ah eite minam tuamtuam hi a, Jew, Greek, Gentile, numei, pasal, sila, sila lo cih bang mite hi a, ahi zongin ah Kha Siangtho khat bek hangin ah Jesu Khazih pumpi a suak dingin ah hong phumkhawm hi ci ve. Tua manin hih thuciam thak pen a kammal dang tampi tak kizang in ah pawlpi, Jesu in ka pawlpi ci hi, ka pumpi ci hi, ka mo ci hi. Thuciam thak, Jesu Khazih pawlpi, Jesu pumpi, Jesu mo, hih teng khempeuh a deihna a vek khempeuh in kibang a, tua pen bang ni-in kipan hiam cih leh Pentecost pawi ni, Kha Siangtho kibuak ni a kipan in ah tua thuciam thak kipan in cih pen ka gen nuam hi. Topa in a thak in ah telsiamna thupha hong pia ta hen. Ute naute aw, tu hun laitak a gupkhiatna i cih pen thuciam thak hi a, tua thuciam thak a kipsak pen gan sisante hi loin, tuu sisante hi loin, nungzuipite sisan tuamtuamte zong hi loin, Pasian mi bangah hong pai Jesu Khazih ama sisan ngiat tawh a kipsak thuciam thak hi cih pen ka gen nuam hi. Halleluiah! Khut bengin pahtawi, tua Jesu pahtawi khawm ding hi hang. Gupkhiatna i tun theihna dingin ah ama mite mawhna a maisak mite, ka mi siangtho a cihte bekin gupkhiatna vantung gam tung ding a, tua a mawhna a maisakte kuate hiam cih leh amah in ah ama sisan tawh a kipsak tua thuciam thak a zui a um mite bek hi ding ci hi. Roma lian 6 a neu 34na ah tua Jesu Khazih tawh i kipawlkhop theihna dingin ci aw. Bangci kipawl ding ci? Tua Jesu Khazih tawh i kipawlkhop theihna dingin ah amah sih bangin amah tawh si khawm, a kivui bangin kivui khawm, a thawhkik bang a thokik khawmte hi ding hi ci. Bel a sim lai le hang. Roma lian 6 a neu 34na ah Jesu tawh i kipawl theihna dingin ah a kituiphum eite in amah tawh i si khawm a, i kivui khawm a, a thawhkik mah bangin ah a thokik khawm dingte hi hi, ci hi. Tua ahih manin ah Jesu tawh i nuntak khop theihna dingin Jerusalem khuathak, van Jerusalem i kimuh theihna dingin ah amah tawh i sih khop kul a, amah tawh i kivui khop kul a, amah tawh i thawhkik khop kul a, tua pen Jesu min tawh tuiphumna i cihcih tua hi. Halleluiah. Hih thu gen ding aw, nak lawphuai kik ei. Mi tampite adingin haihna hi phial mah ta se leh amah a sang thei mite adingin ah lawpna hi ci ve aw. Ahi zongin Korin khua ah pawlpi om tak ciangin ah buaina lianpi khat hong om hi. Mi pawlkhat in kei Apollos pawl, kei pen Paulu pawl, kei pen Peter pawl ci om hi. Pawlkhat in kei Khazih pawl a ci om hi. Sawltak Paulu in gen cian hi. Note lakah kong tuiphum pen innkuan li khawng bek om in ah, na vekpi un kong tuiphum loh pen ka nak nuam mahmah hi. Bang hang hiam cih leh note keima nungzui dingin ah kong tuiphum ngei kei hi. Tua tuiphumna sem dingin ah Topa'n kong sawl lo hi ci hi ve. Bang hang? Mi pawlkhatte Pasian thu kituhteh gawp un ah, kei tua pawl, i pawlpi min bang Jesu pawl bang hi leh kilungkim semsem, Jesu bang hawmthawh om lai, Jesu Khazih pawl. Jesu Khazih pawl ci zong a hawmthawh tam peuhmah, Topa Jesu Khazih pawlpi. Ko pen Peter i hong tuiphumte ngiat hi in ah, ci-a Korin pawlpi mite pawlkhat Peter tungah na kisa thei uh hi. Pawlkhat in Apollos pen ko i pawlpi phutpa ka fawngna pawl, ka fawngna pi uh ahih manin cin tua Apollos pawl in ah na kisa thei uh hi. Pawlkhatte leuleu, Paulu pen mipil mahmah, mi lawhcing mahmah hi tak ciangin ah cin, Paulu tuiphum ka ciang cin, Paulu tuiphumna a kisa thei pawlkhat om hi. Sawltak Paulu i hilhcian dan thupi ka sa mahmah hi. Note tua bang a kikhen thang dingin ah cikmah hunin kong tuiphum ngei kei hi. Tua tuiphumna sem ding zong Topa'n hong sawl ngei lo hi ci. Ahi zongin Jesu Khazih um a, Jesu nung a zui dingin ah, tua na a sem dingin Topan tua kei bek, tua bek kei hong sawl hi ci hi teh. Topa minthanna tang ta hen. Sia Michael tuiphum mah inteh, Sia Michael nung a zui dinga a kituiphum hi lo hi ve. Sia Suan in hong tuiphum hi. Sia Suan nung zui dinga Jesu min tuiphum hi lo pi hang mate. Sia kei bang Sia Nang Pek in tuiphum hi. Kisa thei mahmah kai ve. Zi nei lo, sorry, ta nei lo. Tapa gen lo, tanu zong nei lo, cin i leitungah den kamsia hi. A iang, zi le ta vai inah kei theihna ciangciangah minsia lo inah hong tuiphumte bang i upna kip le i lungkim deuh he maw? Ei hong tuiphumte pen khat veivei zu khawng na ne gawp din a, za khawng na tep gawp din, na piat gawp le man man mah maw le midang khat aw kituiphum sak kik dih ka hiam cih dede kam mate. Ang ka gen nop zawk bang hiam cih leh Lai Siangtho tungtawna tua pawlpi inah license a piak khat inah hong tuiphum hi inah, aman hong tuiphum mana ama khut ahi mana gupna a kingah hi loin, hong tuiphumte tungah zong kingah khin pah lo inah, Jesu tawh sikhawm a, kivuikhawm a, thokik khawm i hihna ah ama gupna om hi ve aw. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Sawltak Paul in nungzui dingin ah, ka nungzui ding kuamah note kong tuiphum kei ci ve. Sawltakte in, Peter-te ahi zongin, nungzui masate sawltakte in ah, amau nungzui dingin ah, amau pawlpi mi sungah kuamah tuiphum lo a, ahi zong Jesu nungzui dingin, Jesu tawh sikhawm, kivuikhawm, thokik khawm dingin ah tuiphum uh hi. Topa minthanna tang kik ta hen o. Halleluiah. Ka gen nop pulpit uh ahi. Apollos i cihte zong a lak, Korin khuate bangbang a lak uh hang. Apollos ten, Peter ten, Paul ten, nungzuipite in mite Jesu min tawh tuiphum uh a, amau nungzui ding, amau mi dingin a phum hi lo inah, Jesu mi le sa dingin a phum uh hi cih pen tunin ka sermonpi hi. Tua pen thuciam thak ahi. Thuciam thak sungah Jesu pen eima mawhna tangin that ahih manin ah, i mawhna tanga a sipa pen ei mawhna tanga a kithat suak ahih manin i mawhna in that a, tua i mawhna pan kisik kik in ah, Topa aw, ka Pasian na hi, ka kumpi na hi, ka Topa na hi, ci i up khit tak ciangin ah, pawlpi in ah license a piak, hih pa pen Pasian nasem ding hi ci a piak, a mawk piak ahi, a mawk piak hi lo, lamkal piak zong hi lo, congregation bek hi lo in ah, gambup vaihawmpite in ah, hoih hi, hih pan semna hoih hi a cih, a thukimpih, Pasian zong thukimpih ahih manin, tuate khut tung panin ah mawhmaina, na vekpi un na mawhna uh kisik kik unla, na mawhna hong kimaisakna ding Jesu Khrist min tawh kituiphum le uh cin, gup Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding hi ci ahih manin ah, tua Pasian piak khong Kha Siangtho i ngahna pen Jesu min tawh tuiphumna, ahih kei leh Kha Siangtho a ngah khinsate in ah Jesu pen nial thei lo, nial ngei lo, nial nuam lo, nial sawm ngei lo ding ahih manin Jesu min tawh a kituiphum hi zaw hi hang. Halleluiah. Tua pen Pasian thu hi. A tawpna lam cita mai ning. Jesu min tawh tuiphumna pen Pasian thu hi, ci pen gen nuam lai ing. I pawlpi in ah hoih sa mahmah in, etlawm sa mahmah in Jesu min tawh kituiphum mai, kituiphum ni ci a, ei bylaw hi lo hi. UPC hong piankhiat 1945 kum hi in ah, bangbang ahi zongin ah Jesu min tawh tuiphumna zang mai ni ci a, i khensat manin ah Jesu min tawh tuiphumna a thupina, a thupi lohna kingah hi. Ahi zong thuciam thak a kici pen Pentecost ni panin ah hong kipan ahih manin, tua Pentecost ni pana Kha Siangtho hong kibuak tak ciang, Kha Siangtho amaute lungsim a lawn tak ciangin, a mawhna uh kisik kik in ah, mawh kisa mah, amau in ah a mawhna kimaisak theihna a kantak uh ciangin ah, Peter in Jesu min tawh kituiphum le uh cin ci in ah, tua pen Jesu in ah a hilh a sawl Kha Siangtho in Jesu thugen teng a telsak tak ciangin ah Jesu min tawh tuiphumna ahih manin ah Jesu thu hi ci ka gen nuam hi. Tun laitakin ah mawhna a kisik kik tak uh ciang lam uh hi. Lawp kei, nuamsa gawp a mawhna kisik kik uh pen, mimawh ahi lam a kiphawk uh pen nuamsa gawp, thum tampi tak a kici tampi tak om ahi ve. Mawhna kisik kikna pen lawp gawpna ding hi zenzen lo. I mawhna i kisik kik leh tua mawhna pan mai nading kan ding hi zaw hi. Lawp gawp a lamna ding hi kei mawhna kisik kikna pen. Kisik kik a Jesu kiang zot ding zaw. Halleluiah. Ei lam bang thonginn, prison ministry ci ei pawl zong hon khat kinei in ah, siangkamte bang a dam lai in ah, a pai thei kik kei bang bel, a pai ngei het keng in ah. Thonginn sungah mawh kisik kikna thu a kigen, a kigen tak ciangin ah tua thongkiate a mawhna pan khial kisa, tua madeng cian ahi zongin tua amau criminal laws, tua amau i bang hiam aw, kumpi deih lo a gamtatna tuamtuamte ahi lo. Tuate zong a pa, aw Jesu pen keima mawhna in that taktak ahi ve maw? Jesu tawh kinak gamlat sam ing ei. Jesu pen na nial kha ing ei. Tua hangin hih mawhna tuamtuamte a bawl kei ve maw cih a kisik kik tak uh ciangin ah khuang tumin lam cih bang ziau hi het lo hi. Ka mawhna pan hong kimaisak theihna na mah om hiam? Speaker tungah dong hi. Zomi Khristiante sungah crusade tampi tak, speaker tampi takte ngai hang. Mawhna thu kigen in ah, nang Satan ta na hi hi. Te sermon kia in. Tua ciang altar call sam in ah, Satan ta hi lam a kitheih khit tak uh ciang a mawhna uh liansa luai ciang a kap ngeingai in, lawp ngeingai in ah, nui buabua kei mate. Mawhna i kisik kik taktak le ute naute, Pentecost ni a mawhna kisik kikte in, ka mawhna in tua Jesu that takpi ve maw, tua pen si bek hi lo in ah kivui tho kik ahih manin, cin ama thuciam thak um uh ahih manin a mawhna pan kisik kik uh a, a mawhna a kimaisakna dingin ah sanggamte uh tua bang ahih leh ka mawhna uh lian lua ahih manin ah ka mawhna pan kimaisak theihna ding bang lampi om hiam a cih tak ciangin Peter in, na vekpi un. Vekpi cih bel mi khempeuh huam ding hi, kei zong huam hi, i vekin pin huam ding hi. Na vekpi un, na mawhna kisik kik unla, na mawhna hong kimaisakna dingin Jesu Khrist min tawh kituiphum le uh cin, na mawhna hong kimaisak ding a, Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh a cih tak ciangin ah tua mite in um thei, sang thei, a mawhna kisik kik ciang bek tawh khawl loin sang thei manin, tua ni-in ah mi 3000 Jesu min tawh kituiphum in Kha Siangtho ngah hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua sawltakte upna tuni-in um in ah a zui a tangkote hi hang. I gei-a-te in a up theihna kei leh mawhsak kei ni, khialsak kei ni, genpih in thu ngetsak ding hi hang. Eite lakah Jesu um a, ka mawhna in Jesu that hi ci-a um a, Jesu Khrist min tawh kituiphum nai lo i om a leh ute naute aw, i kiphum ding hun hi. Upate zasak ding hi hang, siate zasak ding hi hang, Sia Michael zasak ding hi hang. I kituiphumna ding tui luang lai hi. Ei tungah na hong sem dingin ah siate rapture tung nai lo in hong laksak nai lo hi. A sawt lo in rapture om ding hi, ka um hi. Mite in bangbang a gen zong Jesu in a manlang kong pai ding ci ahih manin ah a sawt lo hong pai ding hi. Jesu min tawh tuiphum ding siate om lai hi. I mawhna kisik kik in ah bang hun bang hun ah siate hong sam un. Zan ahi zong zan sawt lo ni hong pai, hong kipai ding hi. Zingsang zong kipai ding hi. Nipi ni hong kipai ding hi. Monday ni hong kipai ding hi. Ute naute, gupkhiatna kongpi a kihon laitak lut ding hi hang. Halleluiah. Leitung buaina tuamtuamte gen man kei ni. Pasian in ah hun pha hong pia leh zingciang nai 9 in ah Zoom ah kigen ding hi. Afghanistan a thupiangte, Israel a thupiangte, leitungah sanggampa khat bangin, ei mite khat bangin ah Trump i makpa in ah Israel mite tawh le hiah Arab naingante tawh kilemna bawl khin hi. Tua pen Daniel nipi kal 70 a cinna a kipatna hi ta hi, ci-a a gen bang om hi. Bang thu bang la kigen phial ta se leh ute naute aw, Jesu hong pai ding, rapture ding nak nai lo mahmah ta ahih manin ah, thu dangdang zong ngaihsun mah ni, kikhual mah ni, leitung a dingin ah a yang i gupkhiatna dingin ah a na masa penpen in ah ngaihsun ding hi hang. Hih a um pawlpi, Jesu Khazih a um pawlpi ci ni, sawltakte tawh upna tawh kibang pawlpite pen buai semsem lai ding hi mailam ah. Bang hang? Jesu in ah pawlpi sagihte a hopihna Mangmuhna ah note lakah na pawlpi uh pen Satan pawlpi tawh kibang om hi ci ahi ve. Pawlpi dangte buai vet lo ding. Thuman thutak a um pawlpi buai tektek lai ding hi mailam ah. Kikhenkhen lai ding. Ei kikhen ding ka ci nai lo mate. A khem zawh bangbangin Satan khem ding hi mawk ahi ve. Na gei-a khem ding, kuamah peuh khem ding. Thusim hi lopi. Mite in bel nung in ah Sia Mungpi in ah, Sia aw, na siapite khat uh ordain ka pia ci. Aw hi maw. Tua leh no Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tui phum kik lo maw ci. Tua bel phum kik kei ung ci. Na phum kik ding uh ahi ve. Tu tunga ZBCA ordination na piakna lak uah Jesu min tawh kituiphum nih om hi. Bang hangin no tuate Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tuiphum kik lo ci kai ve. A yang a ZBCA bel ei thukhensatna, ei vaihawmna ken amau thu thu ci ni aw. Mite in phamawh sa lo. Jesu min tawh kituiphumte hong letkhan, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh kiphumte hong letkhan. Ahi zongin Jesu in ah ama mi siangthote bek la ding hi, ute naute. Letkhan kawikawi na man zang thei lo. I vekpi in dingto ni. Jesu in ah hun nunung ciangin a siangthote a siangtho bang om hen, a hoihte a hoih bang gamta hen, a siatte amau siat bang om hen, ci hi. Kilemna khah dingin hong lamen na hi uh hiam? Kilemna khah dingin kong pai kei hi. Namsau khah ding kong pai hi. Pasal le a zi kikalah namsau ka khah ding hi. Teek le mo kikalah, sanggam kikalah ci hi. Tua genna pen ei teng khempeuh mah kisia ding ka cihna hi lo hi. Jesu nambat khatna i koih ding a cihna hi. Ute naute aw, thu ngenkhawm ding i lungsim sungah i vekin ngenkhawm in ah, Topa tawh ka kinai semsem hiam? Ka kigamla semsem hiam? Kuamah nang siansuah lo kha ding hi. Khavei ni-a Pa Zian Lian Thang in ah ei le ei kisiansuah na ci man mahmah hi. I lungsim sungah Topa tungah thu ngen khawm ding hi hang. Thuciam thak mi le sate i hi a, thuciam thak a bawlpa Jesu a sawt hong pai ding hi. I vekin a thu ngen khawm, a gingkhia no le a gingkhia, a gingkhia lo no le nang ut dandan in ah, ken a gingkhia in thu ngen ding hi. Thu ngen khawm ni. Halleluiah, Topa Pasian, tuni in ah nangma mai-ah, aw, na mite zak dingin ah Topa thu ka tangko khia hi. Halleluiah, Topa, thuman thutak gen ding nangawn tawh kihangsan ngam lo in ah, thuman thutak a nungta nawn lo tampi tak ka u ka nau ka sanggam ka siate nangawn uh zong a om hun kei mahmah ko mahmah zong khat veivei Topa aw, maizum lo nading pi ah maizum in, hangsan lo ding nading pi ah hangsan in, thuak zawh lo dingte zong thuak zo in, thuak zawh dingte zong thuak zo lo cih bangin, aw, Satan hong nopneh mahmah in ah Topa aw. Himah le Topa aw, nangmah in na mi siangthote bek hong la ding na hih manin, Topa, na tate khatvei, aw, nangmah sungah Topa khanlawhna hong tungsak kik in Topa Jesu. Halleluiah, amen, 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 amen. Ka lam zawh loh hun om in ding hi. Ka nuam zawh loh hun om ding hi. Aw, khe nangawn ka khai zawh loh hun om ding hi. Tua hun nangawn ah na mi siangthote Topa aw, a lamdang takin Topa aw, halleluiah, amen. Na mit nauta bangin Topa hong cingin aw Topa, halleluiah, amen. Aw, thuman thutak panin pial ngei loin, vei lamah pial ngei loin, tak lamah pial ngei loin Topa, halleluiah, amen. Aw Topa, sawltakpite in Topa nangmah upna hangin ngawngte kitan ngamin Topa. Aw, sa hang kikhawihnate kikhe ngamin, uihaite i peh ding nangawn kihuamin, sathau sung nangawn a khiat ding kan ding Topa kizawhna uh. Hih thuman thutak a um mite Topa na mite khatvei hong kaikhawm kik in aw Zion. Halleluiah, amen. Oh, halleluiah, amen. Halleluiah, amen, amen, amen. Pentecost ni-a na Kha Siangtho, aw Topa, na vangliatna Kha Siangtho a kitangsam uh hi Topa. Halleluiah. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Topa, ka nuntakna uh khat veivei haksa semsem. Aw kumpi lam haksa semsem, leitung nuntakna, sipuazi, Topa, nuntakna haksa semsem. Topa, nangma thuzuihna Topa, haksa sa het lo dingin Topa, na tate sungah a lamdang takna hong sem ta in. Aw nangma thu a zui mite sungah hangsanna hong pia in. Nangma thu a gen mite tungah hangsanna hong pia in. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Ka ut bangmah om hi le ung, Satan nuam zen mah sinteh maw. Ka innkuan sung uah kisiatna om le Satan nuam zen mah sinteh. Jesu nangmah hong gualzo gige in aw. Halleluiah, amen. Na mite sungah Topa, nangma mi siangthote sungah ki-itna khang semsem henla aw. Aw upna khang semsem henla. Halleluiah, amen. Amen, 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 amen. Lamto tung ciangin Jesu khephungah Topa, a tung ding na mite hong kaikhawm in Topa. Aw mun tuamtuam ah amau bek om in, a upna zong gen ngam loin, a upna zong teci pang ngam lo Topa, thongkia tampi tak ka nei uh hi. Tua mite Topa, na mite tawh hong gawmkhawm inla Topa. Halleluiah Topa, a lamdang na mite hong kaikhawm kik in. Aw na mite hong samkhawm kik ta in. Halleluiah, amen. Amen. Topa, mimawh penpen ka hih laitak un Topa, nangman nong sam a, a gina lo penpen ka hih laitak un nong sam a, ka tate nong ci a, ka mi siangthote nong ci a. Aw Topa, tun hih lai mun sana om na tate ahi zongin, mun tuamtuam a om Topa, omna kibatpih sanggam khempeuhte tungah nangma thuciam thak ahi, aw nangma thuman thutak nuntakpihna le Topa, nangma sungah nopsak semsemna thuphate tu le tawntung Jesu Khazih min tawh kip den ta hen. Amen.